monga lero pa 20 April ndi tsiku limene auction floors kuno ku Lilongwe yatsegulidwa. Mwayiona bwanji mitengo? Ayi ndithu mitengo sili bwino. Tinganene kuti foja wambiri wabwezedwa. Ndaonapo ndithu mabelo ochuluka kwambiri amene abwezedwa. So tikaona zimenezo singanene kuti malonda ayamba bwino. Ayi. Mkuona kwanu muona ndi chifukwa chiyani vabweza foja ameneyu? Tinene kuti ali ndi grade loyipa kapena zili pati? Ine ngati munthu amene sondakulira kumudzi komanso mulimi wa foja, kuno nkhani zobwezabweza foja ndi chaka chilichonse, ndipo sindikudziwa kuti kumakhala manda yake ya foja mmene akabweza kuti amakhala kutiko, chifukwa zotsatira zake ndimaona ngati amayitanitsanso kutsitsa mtengo. So zona nzakuti manda a foja obwezedwa kulibe. So ndikuona kuti ndimangokhala cholinga chofuna kuti alimi athu aponderezedwe, asaone kuwala pa ntchito imene iwo agwira kwa zaka zochuluka, amene kwa miyezi ochuluka kuti foja uchafike kuno ku auction. Sono akamachita zimenezi mukuona kuti chitsogolo kapena tsogolo la dziko lili bwanji, popeza Malawi amati nthawi zina akusowa forex? Zikatere ndiye kuti zimakhala kuti chitukuko cha dziko singende bwino, chifukwa malonda a foja mdziko muno ndi okhawo amene amabweretsa ndalama zakunja. Ndiye tikamaona zimene timadandaula kwambiri. Nkhani zimenenso mudziwa tulankhani kuti sikoyamba kuti kapena zabwera ni boma ili kapena boma lijali kapena boma lijali. Nkhani za foja mdziko muno ndi zatsamunda, atha kuziyamba bwino mapeto ake alimi azilira, kusonyeza kuti mdziko muno muli chinthu china chake chimene chofuna kuti chichitike pa nkhani ya foja. Alimi ngati titapanda kusintha zinthu zina ndi zina zimene mlimi sangakondwe, ndiye kuti ulimi wa foja alimi adzakhala kulira mpaka kalekale. Chimakhala chodandaulitsa chakunena kuti ulimi wa foja eni yake amakhala kumudzi, sakhala muno mtawuni, ndipo nkhani ya foja ndi nkhani yovuta kwambiri imene mlimi amayembekezera kuti mwina foja wake akabwera kuno ku auction agulidwa mwa mtengo umene ungakomere mlimiyo. Komanso ndimafuna ndinene lero mmamawa ndinadzuka ndi zinthu zina mutumu, ndinanena kuti malonda achitsamunda. Ndimatanthauza zinthu zina kunena kuti mwamva paja kunena kuti pafupi zaka 90 ulimi wa foja ukuchitika manga bungwe limene la Auction Holdings Limited likuyang'anira malonda amene wa foja. Funso nkuti kodi iwo sadapezebe njira zina zakayalidwe ka foja, chifukwa ngati utakhala kulidwe ka foja koyala ndiye kuti mlimi asangalala. Kodi ineyo foja wathu igulu lija lizigwirizana kuti ife foja wathu chaka chino tigulitsa pa mtengo wakuluakulu, koma osati azitipangira mitengo. Ayi. So chifukwa chimenechi ndikufuna kuti kutsogolo kuti khala pansi ndi aboma, chifukwa 80% yachewa yauli alimi mdziko muno ndi achewa amene amalima foja kwambiri. So koma ndimaona kuti nkhani mpaka lero alimi akadagwiritsabe ntchito makeni, mpaka lero alimi akugwiritsabe ntchito manyo kumalimidwe awo, pamene mayiko azathu zinatha kalekale anthu amagwiritsa ntchito matractors zotunga madzi, lero ndi mashini amagwiritsa kuntunda. Koma chodabwitsa nchakuti kagulu kochepa ka anthu kamakhala pansi kumakambirana za malonda a foja, ali mu ofesi akumwa madzi awo zizira, pamene mlimi amene adavutika ndi ntchitoyi ali kuja kumudzi amene nthawi zonse amakhetsa thukuta la chinthu chimene adachivutikira. Koma kuno ku auction amapanga mitengo tofuna kukhumudwitsa mlimi. So ine ngati kalonga wa achewa kunoko ku Malawi, ine ndikufuna mitengo ya foja isinthe, pachitike zinthu zimene zingakomere alimi mdziko muno. Alimi eni akewo popeza inu patenga nthawi mtsogoleri wa achewa kuno ku Malawi kunalibe, mwalimbikitsa bwanji chifukwa ambiri ayamba kugwa ulesi kuti asiya kulima? Ndizoona alimi ambiri agwa ulesi malinga ndi imene zinthu zikuyendera, komabe ndikufuna kubweretsa zakuti ifeyo ine ngati fumu ndi amene akugula foja komanso aboma tikhale pansi tikambirane, chifukwa palibe chimene chingayende pa malonda a foja osakambirana ndi eni alimi kuti zikuyenda bwanji. Muona kuti alimi ambiri anasiya kuchokera kuma amene azungu achoka kunja adabwera kudzagula foja, koma kuno iwo aja asiye uzogula foja zija
ayambaso kulima nawo fodya. So sizingatheke kupikisana pakati pa mlimi ndi mlimi. Utekwa kugula fodya kumangokhala kwa ine ndimati ndikuphiphiritsa anthu awa kunoko iwo adabwera kudzalima fodya. So ndizodandaulitsa kuti azungu enieni muona kuti paja pamene amalankhulira onse ambiri ndanduna okha ndaona kuti alankhula chichewa kumapeto kwake, koma amangolankhula chizungu chokha. Tsono funso kuti munthu amene amasamala fodya kumudzi adziwa bwanji kuti fodyayo atikuwa mubweza pazifuwa zakuti fodya meje zangokhaza chizungu zokha. Anduna okha ndi amene alankhulako chichewa chimene ndachimva ineyo. Sono iwo ogula fodya plus yakuboma mwalangiza chiyani popeza wonse ali m'manja mwanu? Samadzi kuja nkubwetsa pa manazale kenako kuchotsa madzi aja mapitaso ngakhale kuminda kumene. Mutha kuona kuti mabungwe amene adabwera kuno ku Malawi kudzalima fodya kudzagula fodya adasiya amene zija panopa kuti nawosaulima nawonso. Tsono funso nkuti tsopano munthu wosauka apeza bwanji kuti zinthu zosowa za moyo wako tsiku ntsiku. Abwera kudzalima fodya ayambaso abwera kudzagula fodya akulimaso omwewonso. So angakugule fodya pa mtengo wachilunga ayi. So pali zinthu zina zofunika mtsogoleri chifukwa nthaka yinja makolo siyawo iwo angobwera kudzakhala mmene popeza kuti kuli Land Act ndi zina zotero, koma iyi nthaka imene tikukhala inoyi m'Malawi muno mwene ndi agogo anga ndikunena kunoko kumene paliponse pamene pali mchewa ndi nthaka ya gogo anga. Ndiyene nditha kulamula kuti malonda awa tiyete ambatakambirana kale osati kungoti ayi titero chifukwa chofuna kukwanitsa zinthu zimene munthu wina akufuna kuchita ayi kapena kagulu kena ka anthu kapangana kadyerana ndalama ndikumaterezeka beni mlimi osauka uja. Ine zimene zonse ndikufuna, komanso ngakhale anthu amene abola malo osiyanasiyana kupanga mamaini migodi ndikufunitsitsa kampani iliyonse mupereka support yonse ngati banja kwa sosora amene atikunjika pamodzi fachero tikere pamodzi and kwawo ni kuno kwawo ni ife achifuwato chachewa tili ni udindo kuonetsetsa kuti dzina limene litifungatire bwino lomwe, koma tingachite ichi ngati tilibe support kudziwitsidwa kwabwino kwakuno kumudzi ndi pawo vanhu amene timwali nawo vatilimbikitsa kwambiri ndi gawo limodzi limene tinabwerera kuno kuti ife tikamalankhula tikamakumana ndi mafumu ena tikamakumana ndi aboma tikamakumana ndi mandale tidzati aumboni ngati ngwafuna umboni pamnyamatali pitani kumudzi kwawo mukaupecha umboni ni bere lemere la Karonga ichidzukulu ndithu zotekerako bere la Karonga ndipo ngati pali ulemu umene ife achiwa tingapereke kudzina la Karonga bere lake lofunikira ndi limene kapena afe ndife mati kanti machini wachifi kanti ndani uku ndi uku pochewapa, koma tikati tione mtsogoleri kubere lake ndi limene siwa yanu wake nengi mwanangu atsarope kuna ifana tigawira kale kunako kuna tizuko tikira ntchito kumeneko, koma apo kuti adzutse dzina ainokhala ndithu pabere limene andani wake ndi ntchito yanu imeneyo ife mukatiuza tigwirana ntchito manga tayambira mina yena liko ndifuza okhala maudindo ngati amene wawa tiye ndichite support mnu wake amene alikoyo ife anatigawira malo tili nawo madera athu amene tikukhalawo tiye titukula ufumu wathu madera amenewo, koma muona tsogolo lathu limene lili mwa gogo sosora amene akuti yang'anira ku chifukwato chachewa. All right, why is it significant to compile the history for the Chewa tribe in Malawi, particularly Sosola? You will recall from our history
that the last king or Karonga in Malawi, that is Karonga number 8, came from the family of the Sosolas at Mankamba. And we have now realized that the descendants of that family, some of them are here in Salima. And one of them has come out in the open to take up the responsibility of once again uniting the Chewa people. It is therefore imperative that every one of us, every traditional authority among the Chewas, whether you are village headman, group of headman, sub-chief, or traditional authority, or senior chief, should work very closely in support of the family, legitimate family of the Karonga number 8. When we do that, definitely we'll be respecting our ancestors, we'll be reuniting the tribe as it were, and we will also work very closely with the government to make sure that we are assisted in implementing our tradition, where we have only one Karonga for the tribe and for Malawi in particular. Let me say I have full respect for Karonga government, very much so, because he's one of us, one of the elder nephews of Karonga. I have a lot of respect for Paramount Chief Rondo because he's one of us. Again, a son of Nyangu. So let's work very closely together, move in, unite our people, work hard, help the government to develop the nation as it were. There have been ups and downs, the waves among the Chewa in terms of who to believe in terms of history for the Chewa. How can you elaborate on that briefly? Anybody who doesn't believe is doubting. Please, I'm very open. Come to me, I'll sit down with you, we'll be able to understand one another. I want people that are straightforward, honest, with integrity, no cheating, no maneuvering of this way and that way. No. Let's have a united Malawi, and we have a responsibility as a Chewa tribe to make sure that we do the right thing at the right time. Miseche ai, ukumbira ai, koma titenge umwini, munga menezi makarira. Thank you very much, Senior Chief, for having interview. Thank you. Amene ndi mlembi wamkulu Secretary General wa chifukwato cha Chewa Malawi muno. Ndiye mwandifunsa funso. Ineyo ngati ku Secretariat chilichonse chimene Kalonga Sosola namba 9 wachitenga kuchokera ku South Africa chikafika ku Secretariat ndikuti ife tsapano timenera kuti tichichite implement. Ande choyambirira tinayitanana magawo onse anthu ofunikira onse ku nkhani ya company ya CDHL imene ili Chewa Development Holdings Limited tinayitana, komanso tinayitananso achesho amene ali Chewa Social Welfare Organization tinayitana naso ndiye na onse nthambi zofunika tinalinso pa mkumano lero kumvera zimene Kalonga Sosola namba 9 watitengera choko South Africa kuti tsapano tiyambe kuzigwiritsa ntchito kuti zinthu ziyende. Nde tagwirizana tapanga work plan imene tichite implement kuchokera pano kupita mtsogolomo. Ngati nkhani ya nyumba ya makewana imenenso ili yofunikira kwambiri zedi kutoko ndekuti sabata ino isadathe tikuyenera tipite tapanga kuti tipite ku Msinja kuja kuti tikakumane naye makewana akatifotokozere mwini wake chimene akufuna chifukwa imene ija ndi nkhani ya za mtundu. Ndiye ngati munthu ali wankulu makewana nga akhala wankulu amene amakhazikitsa maufumu ali ndi mmene amafunira
kuti nyumba yake itonekera. Ife sitingangotenga mapulani athu nkupita kuti tikumangirani chinyumba cha upstairs kuno. Ayi, koma iye uja akatifotokozere imene afunira nyumba ija itakhalira. Akatifotokozera chonchija tifunanso tikaonenso pamene pafuna umangidwa mpanda. Ndiye kuti so tikayezenso ma measurements akatifotokozere bwinobwino kuti tikufuna mpanda utakhala chonchi. Ndiye tikatha zimene zija tsapano ndiye tibwerere tsapano popeza kuti zonse zokozekera zipangizo zonse zofunira umangira nyumbayo komanso mpando umene uzilipo. Ndiye tipangeno zimenezo tiyambepo ono ntchito ija. Ndiye ife ntchito yathu ndiyochita follow-up kuti nyumba ija yamangidwa mwaluso mene anu ake amafunira komanso mwadongosole motiso chilichonse chimene chikuchitika pamenepo tizikhala kuti tikuchitsata bwinobwino kuti nyumbayo ithe bwino. Tikatengera za kumankhamba choyambirira chaka chino mu chaka chilichonseso tizikhala ndi mkumano wathu waukulu. Nde mkumano umenewu umachitika kamodzi pa chaka. Nde pakadali panonso tikhalanso ndi ma meeting ena kuyambira sabata yamawa ikubwerayi kuti tikambirane zonse zofunika kuti mkumano waukuluwo ukachitike. Magulu osiyanasiyana tione kuti ndi ati amene tingayitanitse komanso zakudya zimene achewa amadya zoti zikapezeke kumene kwa anathu akaphunzire ndi zinthu zina zosiyanasiyana zochititsa chidwi. Tikuyenera kuti zonsezo tizikozekere bwinobwino kuti kumene kuja zikakhale bwino. Komanso malo ochitirawo mkumano waukuluwo ndi kuti tiyambira pano kuwakonza bwinobwino kuti akhale malo oyenerera kuti mwambo waukulu ngati umene ukachitike anda Kalonga Sosola namba 9. Komanso tikatenganso pambali ya chesho imene tinayitanaso ngati lero tinayinawo pa mkumano kumene kuja monga mwamvera iwowo alipo amene atithandizire kwambiri kuno ku Malawi kwachitika zosiyanasiyana. Anthu anzathu kuli ma floods, anzathu akusowa pokhala zimene zija ifenso ngati achifukwato chache wati mafuna titathandiza. Mwina muna ationa tinapita kale kunkhoma tinakathandiza koma pano titafotokozeranso kuti kunkhota zinachitikiranso, kusalima zinachitikiranso, kumangoji zinachitikiranso. Iwo ajaso anachiona cha mtengo wapatali kuti atithandizire kuti kumene kuja tikafike. Chomwecho pano tili pa chikonzekero chachikulu chimenechi kuti msabata ikubwerayi tipite tikathandizenso anzathu akumangoji komanso kenaka tipite kusalima komanso tipite kunkhota. Chifukwa konseko Kalonga mwini wake anafotokozera kuti tikusoweka chithandizo ifa zathu ena achewa komanso ena mitundu ina nawonso anakhudzidwa ndi ngozi zogwa madzidzidzi. That means in Malawi's got the same problems as South Africa with the super rich, small percentage at the top and the minority. It's a very unequal society. We have a very thin middle class, very thin, of course, upper class, and the majority of people are poor. You see around 70-something% of our population lives at under $3 a day. So if you were to use that measure, unemployment is seriously high, around 18%, and I think around 20-something% among youth. We have a workforce of approximately 8.6 to 9 million people, but over 90% of that are employed in the informal sector. So in the formal sector, you're looking at less than 10% of the age earners, which gives us a very thin tax base, even when you look at payee. And that tells you how underdeveloped the industries are, the private economy, because it's unable to employ the numbers they need to employ. You have, in a year, at least not more than 30,000 jobs that are created in a year. The projection is that we should have been creating around 200,000, but we have around 30,000, a huge gap. And this you can see when you visit Malawi. There are people vending everywhere. There are people loafing in the cities. And there is, in the rural areas, because only 20% of Malawians live in the urban areas. In the rural areas, you can actually see the impact of these problems. There is terrible poverty. 1 meal a day is the norm. And when I talk about a meal, I'm not talking about the meals you're thinking of, where there is protein and some diversity in terms of the meal. We are talking about basically carbs, carbohydrates, maize,
and whatever it is, you take it with maybe vegetables most of the time. So there is serious poverty. You look at the housing in the rural areas, still mud huts predominate the landscape. Mud huts. Let's go back to the food issue, because you say it's in the rural areas. I would assume that if you're in the rural areas, then you're on land and you can actually grow your food. So what's happening? The land holding per family, per household has been declining because of the population growth. So whereas a household in the 70s would have a particular acreage over time because of population growth, the land holding has declined. But more critically is that the methods for production have not improved. So the yield per unit of land has not necessarily improved. We have this program introduced sometime in the 2000s, which is, then it was Fertilizer Input Subsidy Program. Now it's called Agriculture Input Program, where the government provides grain and fertilizers, and grossly mismanaged. It hasn't given us the dividends we were looking for, because we were thinking, the authors, the design of the program was to target the most vulnerable so that they're able, after some point, to be able to produce productively. It hasn't done that. Instead of people leaving the program, having improved, there are a lot of people joining the program. But because it's political, you can't go into parliament and begin to talk about, we need to close this program. That takes a huge chunk of the investment in agriculture in Malawi. It takes approximately 70% of the public investment in agriculture. What it means is you're cutting your investment in agriculture diversification, mechanization, and then it also affects the development of commercial agriculture, in the sense that for those particular food crops, especially maize, you have depressed prices because you have huge subsidies from the government going to the ordinary producer. And if you want to produce it commercially, you tend to lose out. There are price controls on the sale of maize in Malawi. So it doesn't matter what a farmer, a commercial grower has invested, that doesn't determine the price, because government is always bringing in imports of maize, and through this subsidy program depresses the price. So it's a procyclic challenge that you have towards food security. Food security understood from just that grain. But people need much more than maize.